Audi A8 ve arka cam tavanı, alt klipsi. Evet. Açıyor ustam. Görüyorsunuz, açılıyor. Oraya yaptığı operasyon bu. Görüyorsunuz. Şöyle çekeyim. Oradaki Torx'un içine teli taktı. Biraz sağa doğru meyil verdi. Oraya bir kanca uydurdu. Kancanın oraya hafiften aşağı çekerek taktırıyoruz ve bir daha sorunumuz kalkıyor. Sıfır masrafla. Kendin yap gibi bir şey. Evet, ustamıza teşekkür ediyorum. Yasin ustam. Yasin ustamla videolarımız devam edecek.